Воти, сайре дика хийла хьо. Маршал да, Дала сайре дика хийла шун. Воти, вай таханара ер хьокхача дӀайолаяллех цхьа масех хаттар дар вайга дена. Хаттараш эрсий меттала да, аз хьадайтача беса Ӏодешаргда хьога. Бакъахьа да. Дзаурова Танзила я хаттар дар. Я слышал разные версии о древнем календаре ингушей. Хотелось бы услышать название месяцев на ингушском языке и какова была длительность месяцев. Например, мархий бутт, я слышала, длился 40 дней. Сколько дней длилась неделя? Эггара тӀехьара, цу хаттарашта тӀехьара доагӀар дий, сколько дней длилась неделя? Цун жоп лургда аз. Цхьабакъда, е са жоп мишта да аьлча, сайна хазар мара дац шоана, хӀана аьлча, Ӏилман тахка-тахка, бокъонца тхьамагӀа тоадаьча, Ӏадал ма дезий мно. Цхьабакъда сона хазар, со зӀамсаг волаш. Из дош бакъдеш вар Ӏилман доктор волаш ва Малсагнаькъан Дахий Дашалкъа, тхона хьеха, тхона хьехархо вар из тха деша дагӀача хана. Пхиъ хиннад аьлар эггара хьалха гӀалгӀай денош, кӀиран юкъе доагӀаш дола денош пхиъ хиннад аьлар. Сона цар цӀераш дагайоагӀа. Хьалхара, шинара, кхаьра, еринг, пхера. Хьалхара, шинара, кхаьра, еринг, пхера. Са дӀаяздаь дар ер, са ханна оах яр, хиннад йоах. ТӀаккха хӀанз дувцаш хеза хургдий шоана, нагахьа цхьа кицан мо доал деш дий хьона, ши пӀаьраска вӀашагӀдийна сакъийдад оаха яхаш, хезадий шоана? Из календарь вай гӀалгӀай ханорг нийсдеш, диъ шера цкъа аьлар мотт цо. Цу хана из дийца дагадоагӀа сона. Шолха доагӀаш хиннад пӀаьраска. Ши пӀаьраска доагӀаш. ТӀаккха мара, да малхо беш бола, Ӏилма чухь беш бола болх бий, малхо вай лаьттан, лаьтто Ӏилма чухь беш бола болх дӀанийслургболаш, цхьа пӀаьраска ӀотӀатохаш хиннад, цудухьа оалаш хиннад, ши пӀаьраска цхьан дена. Из онда хиннад аьнна. Уж, аз яхача беса, хьалхарий, шинарий, кхаьрий, еринг, пхера яхаш хиннад. ТӀаккха тхьовра Ӏа аьннача, 40 аьларий оаш из? Мархий бутт, 40. Мархий бутт. Из сона нийса хетац, сона иштта хезадац, цхьабакъда сона хов, из кераста дин бий, православный оалаш бий, цар марха да из 40 ди даьха долаш. 40 ди даьха долаш цар марха да. Цудухьа цхьан хана вай гӀалгӀай кегий цу дина гӀулакх дий хьона, цхьан кога тӀа этта доацача хана, цаӀ уж тарматал леладеш хиннаб, цаӀ уж кераста дин лелабе гӀерташ хиннаб, юкъ-юкъе бусалба ба тхо яхаш, бусалба дина тӀа кховдаш нах хиннаб, цу хана даьнна хӀамаш да аьнна хет сона из. Беттай цӀераш. Беттай цӀераш. Беттай цӀераш, вай ханорг, беттай ханорг мишта да аьлча. Вай лоамашка дахача хана, хьалха дахача хана, гӀалгӀай къам ший къаьстта дахача хана, гӀалгӀай къаман цаӀ хиннадац, ханорг дукха хиннад. Берий ханорг ше хиннад. Соалозаш хехка бутт, фунех тӀа бургас хехка бутт, леррига уж берий ловзараш, берий сакъердамаш дий, цунна тӀатовжа даь цаӀ ханорг хиннад. ТӀаккха маша доаккхаш ханорг цхьаькха хиннад, маша яхилга доахан дий, доахан дий, кхалнаьха ханорг хиннад-кх из. Ва, да, доахан даккха ха йиш я из долаш. Къаьстта хиннад чарахьий ханорг. Эккхий ухача наха ханорг хиннад. Къаьстта ханорг хиннад Ӏахархой дий хьона, лаьттанца болх беш бола нах. ТӀаккха цу массано юкъера ханорг, масса волчун, оаха хьахержа ханорг да, из масса долаш дола берийчун, кхалнаьха ханорг, чарахьий ханорг, Ӏахархой масса долчун юкъе, цига масса долаш дола бетташ дий, массанахьа долаш, уж хьахержа, ТӀаккха цунах къаман ханорг, вай гӀалгӀай къаман ханорг хьахул. Из ханорг аз кепа техадар, укх, ер «ГӀалгӀай» яхача эпопея тӀа, хьалхарча тома тӀа кепа техадар аз. ХӀанз аз шуга дӀахьокхаргда из. Гой, ер да из. 12 бутт ба. 12 бутт ба, шу хьажа. Эггара хьалхабар оаш цӀий чу гой ер. Нажган цӀай. Эггара шийлагӀа бола бутт хиннад нажган цӀай. ШоллагӀбар саькур ба. ТӀаккха боагӀар мутхьал ба. ХӀанз дӀабаха бутт ба-кх из. Цул тӀехьа боагӀар бекарг ба. ТӀаккха боагӀар аьтанг бутт ба. Цул тӀехьа боагӀар кӀимарс ба. Цул тӀехьа боагӀар мангал бутт ба, можал бутт ба, тӀаккха боагӀар тов бутт ба, лейчал ба, чантар ба. Гой, акхар цхьацца маӀанаш доаллаш, дашха йиш йолаш да ер бетташ. Масала, хьажал, ер нажган цӀай, вай нажи, из хьаяккха, Ӏаяккха езаш хинна йоах из хӀама хьадеш хана. Цунах оттахала хьайой, да из мутт лелаеш чугӀолла дий хьона, хий хӀама дий, лаьтто хьаозаш хана яккхар, йохкара тӀера йолаш, бокъонца дий, Ӏан йикъе яха. Ну, из цӀай нажган яхар, из наж езаш, из цӀай хиннад-кх из. Саькур, саьчаш ковраш Ӏотовса бутт хиннад йоах из. ТӀаккха мутхьал бутт. Мутхьал бутт. Мутт яхилга баьца а, гаьна а, лаьттара хьатӀадоалаш долча хӀаман чугӀолла хьадоагӀаш дола эрсаша сок оал цунах, месяц сокодвижения аьлча, мутхьал бутт. Цул тӀехьа боагӀар бекарг ба, из вайна ховш. Тушол бутт. ХӀа, цул тӀехьа боагӀар тушол ба, тӀаккха боагӀар бекарг ба, тӀаккха боагӀар аьтанг ба. Аьтанг эггара бӀайха бутт лоархӀ. ХӀа. ТӀаккха аьтанг мангал бутт ба, кӀимарс. КӀимарс ба, тӀаккха мангал ба, можал ба. Можал яхилга бос ба из, ӀажагӀа бос. ДӀа гаьнаш йоӀалаш, из, хӀа, тӀаккха тов ба. Тов яхилга цкъа буц тӀаяьнна, мангал бетта буц хьакхайий вай? ШоллагӀа хьатӀаяьнна буц, цунах тов оал. Цу беттах тов оалаш хиннаб, тӀаккха лейчал. Лейчал ба. Ховш ба из, тӀаккха чантар яхилга. Ча южа йоа шин, аха. Цо фу деш хиннад аьлча, дӀа из берригаш дий хьона, кхор, Ӏаж, хӀама ший лаьтта Ӏоийжа. Ӏоийжа. Шортта яа хӀама йолаш, хьа йиъ, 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 ерсте ший дегӀ хьахьарас даьккхе, цул тӀехьа дий хьона Ӏодаккха аьнна, таркхийте Ӏоийжаш хиннай из. ЦӀаькха а да. Нажган цӀай, саькур, мутхьал, тушол, бекарг, аьтанг, кӀимарс, мангал, можал, тов, лейчал, чантар. Ер календарь сона вай юкъара гӀалгӀай къаман календарь да ер. Ераш я бетташ, дехьа-сехьа, дӀа дий хьона маша доаккхачар календарь чу, чархье ухачар календарь чу акхарех бетташ юкъе хул. ХӀа, дехьа-сехьа долаш, хӀа. Бераш, масала, бераш солосхех бутт, ший къаьстта бутт хиннаб, фунех даьр да бутт, бӀараш гулдер бутт яхаш хиннаб, фунех даьр комарашке яхаш бутт хиннаб, шоай хиннаб, кхалнаьха хиннаб, фунех даьр тха доккха бутт, тха дутт бутт, ва фунех яхаш. Цу тайпара шоай ханага, шоай вахарга хьачӀоагӀа хиннад-кх из. Сол даьхтар аз ер, хӀа. Цхьаькха хаттар да. В Горной Ингушетии во многих селениях мы находим камни со схематическим рисунком. На них ровно 22 черточки по периметру. Крупнов и Семёнов тоже зарисовывали в своё время такие камни. Что могло означать это число, почему именно 22? Дегӏан, бакъдар аьлча дика ма дий, сона цу хаттара жоп дала ховргда ма дац, хӀана аьлча сона хӀанз цкъа шоца хезад из хӀама, цунах сайна ца ховр аз атта дац. Ӏилманхоша тахка-тахка, Цига дукха химикаш, геологаш, хӀанз ший-ший Ӏилмаш ма дий, царца, дий хьона, тахка-тахка, хьажа-хьажа, дала деза жоп да из, вайна ховргдац. Сона сайна цунах хеза хӀама дац боккхийча нахагара. ТӀаккха хаттараш йисте даьннад вай, амма вай из хьокхача урокаш дӀайолалехь, цхьаькха цхьан тоабах лаьца хӀама дар вай, Дзурдзуки аьнна цӀи тилла цхьа тоаба я, е хьога хаттараш тенаш йола Танзила, цу юкъе йоагӀаш я, цун цӀен-да ва Якъуб Гагиев. Ба-м кхы а дукха ба уж, амма тхона бовзараш ераш ба, бахача цу муттхьала бетта 25-ча дийнахьа цар цхьа вӀашка делла хӀама хиннад, ГӀази-Кои Пхьилекъонгий юрти юкъе, цу Шолжай чоаже чу дӀайийнай цар 300 совгӀа, 360 халлал, иштта хезадар сона из, сомий беш дӀайийнай цар, цу хьакъехьа хьо йистхилар ловш барт ба кхы нах. Сона фу хет аьлча, из тоаба, Дала даькъала болба уж. Уж иман чу болаш нах ба, уж къаман яхь йолаш нах ба, мехка яхь йолаш нах ба. Ер таханара йола зама, мишта оал, меркантильни зама ма оалий, массавар, дий хьона, укх мехкахи, укх Даьла динахи вахаш ва, уж, дий хьона, нах шоаех бакхаш болча хана, шоашта могаш йола, дий хьона, шоай мехка сий даккха гӀерташ, сибат тоаде гӀерташ болаш бола нах, Ӏаламате ала, дий хьона, дика нах хет сона уж. Дала аьттув болба цар. Дала дукха боахаболба уж. Амин. Из аргдар-кх аз царех. Тхо дийлар. Шу даьнна дале. Вай дӀадоладу эггара хьалха, вай юха денош кердадоахаргда вай бокъонца тахан долаш дола денош. Оршот да, хьалхара ди, шинара, шоллагӀа ди, кхаьра, кхоалагӀа ди, ера, диълагӀа ди, пӀаьраска, пхелагӀа ди, шоатта, ялхлагӀа ди, кӀиран ди, ворхӀлагӀа ди. Оршот, шинара, кхаьра, ера, пӀаьраска, шоатта, кӀиран ди. Джавари дӀаӀомаде, дӀаӀомаде, хӀара дош, хӀара гӀалгӀай дош тахан дошо маьхьа да шоана. Дошо маьхьа да шоана, Джавари дӀаӀомаделаш. Иштта да. ТӀаккха вай укх терахьашца болх дӀаболабергба вай. Терахьаш мишта да аьлча, цхьалхарий, шолхарий оалаш да, кхоалхарий оалаш да. Цхьалхар яхар цхьацца отташ дола терахьаш да. Эггара хьалха дар уж да. ЦаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс, ер кӀолх. Вай ер массане хьалха дийна хоатташ яр. Фу оал укх наха? Кхычар ноль ма оалий, акхар гӀалгӀай меттала дош дий, акхар гӀалгӀай меттала дош хиннад, цунах кӀолх оалаш хиннад. Ер цхьалхара мух ба, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс, кӀолх. Хетаргахьа цун дашха делча, Ӏо кӀалхара, эггара кӀалхара, эггара яхар дий хьох аьнна хет, цига дийнахьа. Ер иштта да шоана аьнна, цу деша из дашха сайна ца ховндаь аз дашац из дош. ТӀаккха вай е тайпара болх бергба. Вай хьалха даьккха ма дий, гӀалгӀаша ткъаьннешца бо болх аьнна. 20, 40, 60, 90, 100. Ер 21 я. Ер 31 я. 21, 21. 22, 22. 25, 25. 27, 27. 21, 31. 22, 22. 25, 25. 27, 27. Ер ткъаьннешца я, ер ткъаьннешца бе болх ба. ХӀанз шовзткъанешца бергба вай болх. 43 я. 43 яхилга, 203 яхилга да. 43 я, 73 я. 44 я, 45 я. 48 я, 48 я. 49 я, 49 я, 49 я. 63, 73, 65, 75, 67, 77, 79, 90. Ер. 84, 85, 85, 85, 85, 88, 89, 89, 90. 90. Хьал. 84, 85, 85, 85, 88, 89, 89, 90. Хетаргахьа, хӀанз шоца тӀехьа чакхдаьлча бахьа да вай, деций? Аьннар хьаде даккха. Ну, ер цхьа дӀахьокхаргья вай. Кхоъ терахь латте, ераш бӀаьннаш хул. 100, 125. 673, 485. Нагахь санна йиъ терахь дале, диъ терахь дале, йиъ терахь дале. 1000 я, 1990. 2009, 2003. ХӀанз цу тӀехьа из дергда вай. Тахан ер хьехар чакхдоалийтаргда вай. Вай тахан Ӏомадаьр Джавари массане дӀа а ийце, дӀачӀоагӀде. Шоайла дӀа-хьа Ӏомаде, шоайла дӀа-хьа хьеха а хьехаш. Ӏа из нийса аьннадий оалаш, Ӏа из нийса аьлар оалаш, шоайла дагадоалаш, вай гӀалгӀай мотт юха метта оттабергба вай. Ӏа а хайша, вай гӀалгӀай мотт леш латт яхар делхар товргдац вайна, къонахий деций вай, кхалнах сунаш деций вай, Джавари вай мотт биц ма белаш. Вай меттала хоза мотт укх Даьла лаьтта цхьаккха бац шоана. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва.